So, da hammer jetzt ein Hotel, kann des sei? Des war die Hochkartl. Scheiße. Schun widder en Code. Ne Codeplatten. Des Glas zerdeppern. Hol mei Hammer. Den hab ich nimmer. Den hat der Depp weggeworfen. Trespasser. Probably an agent of the Queen. I'll stop you. Ja, pass auf, des war der Kronleuchter. Magic. Des war der dritte. Ein Buch, die zweite Platten. Und wir suchen wieder. Was sagt er? Horseshoes. Ich dät mal sagen, wir machen Hufeisen. Schun, gell? A Dragonfly. Thomas. Des war der Butterfly. Dann möcht er Handschuh. Ne Schlange. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Jetzt hab ich den Ton des letzte angeklaut. Der Buchstabe A. Des war die Nummer 3. Des war der Buchstabe. Also, jetzt. Hier Nummer 7. So, des war der Skorpion. Die Schlange, die könnt ich noch finden. Aber ich glaub, bei den anderen zwei Sachen hackt's aus. Schlange, bitte melden. Shoelace. Was soll denn des sei? Ach so, des war Ferngleitl. Des war Shoelace und jetzt fehlt mir grad noch die Schlang. Und dann kriegen wir jetzt Shoelace. Ja, Kumpel, wo soll ich sei? A Bandl? So, do is noch nix gange. Also, schön. I am Kai. I see now you wish only to find your loved one. I'm afraid the Ice Queen has triumphed here. But where we failed, you can succeed. Save your Edward by defeating the Ice Queen, as Gerda and I did in the past. Find the Ice Queen's icy heart, and I will explain. The scarecrow marks the spot. Un jetzt muss ich das eisige Herz finden. Das is der Kai. Der Dodi. So, der Strohhut. Das war die Birschten. Wie schaut denn aus mit der Figur? Der Kai. Wobei, war nicht schwer. So, drei Herzen. Und dreimal die Spiegelschirm. Kai's mercy was his weakness. He could not destroy the Ice Queen's frozen heart and paid a heavy price for it. Rose grew up hearing the story of the victory over the Ice Queen. She always wanted to see her tomb, but her parents said it was too dangerous. They didn't destroy their enemy, but hid her icy heart away and shattered the magic mirror. Powerless and filled with hatred, the Ice Queen waited in her tomb for years. Only a sacrifice from the bloodline of those that captured her could set her free. Now, Kai's only wish is for someone to finish what he couldn't. Okay, keine Panik. Ich helf dir. Weil ich grad do bin. Stein. Da kriegen wir Zündhölzel. Ganz gut. Er schloft. Ich glaub, der schloft immer. Ich schätze mal, da fehlt mir noch eine, hä? Okay, Freunde. Ich tät mal sagen, mit der Birschten kann ich jetzt da rumbirschteln. Wie ein Profi. Weg das. Das war der Kürbis. Also, ich möcht ein bissel basteln. Aber mir fehlt noch was. Da fehlt mir noch der Code. Den, mein ich, hab ich noch nicht erblickt, oder? Wie schaut das aus? Ein Key. Nimm mal ein bissel alle mit. In Paaren. Scheiße. Bissel Memory. Pass auf, die zwo. Un ich schätz mal, der übrig bleibt, den kriegen mer dann. Der wahrscheinlich. Wie schaut's denn aus? Ja gut. Der Pumpkin Key. Jetzt machen mer allerdings erst mal e bissel Zunder do. Die Lampe braucht Feuer. Damit mer sehen, wo mer suchen müssen. Er fordert Bladel. Das war die Gartenschar. Wie schaut denn aus mit dem Stern? Hammer en? Das waren die Kirschen. Vier Flaschen. Zwo hammer schon. Wie schaut denn aus? Was is? Dann fehlt mir grad noch das Amulett, die Flaschen und en Stern. Okay, sagt er. Wo is das Amulett? Das war der Stern. Das war die Flaschen. Und dafür kriegen wir jetzt eine Schere. Ja, pass auf, der Key, bei do rein. Ja, do schun her. Moment, hammer gleich. Ein Profi wie ich hat die Schar dabei. Serienmäßig. Aha, do schun her, die Anleitung. Das war die Schaufel. Aber jetzt mal da mal basteln. Und dann wirf ich do die Kerzen rein. Moment. Muss brennen. Den Anspruch stellt er. Aha, seht das? Will mer wissen, markiert ein X die Stelle, wo mer graben muss. Festhalten, wir graben. Sogar im Winter. Des war die dritte Platten. E Kisten, ja und? Des Feueremblem. Scheiße. Ja, pass uff, jetzt gehn mer. Die brauch i für e Rätsel. Do fehlt mer noch e Stoa. Spiri hammer aa noch. Wie schaut's aus? War do noch was?